おはようの今日もみんなを守るよね。 The Guardian travels to the countryside to help a quiet railway crossing. ここは静かだね。でも大事な場所な。 The Guardian happily waves as a fast train passes safely. 電車が来るよね。待ってね。 A small car stops politely as the train approaches. はい、ちゃんと止まりますね。ありがとうバイバイ。夜でも大丈夫だよね。夜でも大丈夫だよね。シーシャ、電車が通るよね。 Fireflies dance as the train quietly passes. The town sleeps safely thanks to the Guardian. おやすみみんな。